Ассаламу Ӏалайкум, бусалба вежарий, йижарий. Оха шу тидаме дуьллу «Матто беш болу бохамаш» аьлла долу жайна. Жайна хӀоттийнарг ву Солихь кӀант Абу Хьузайф Ӏамр, гочдинарг Магомедов Сулейман. ДӀадоьшуш верг ву Тумчаев Адам. Мотт сацабаран дозалла. Матто деш долу къинош дуккха а, бес-бесара а ду. Мотт лебарехь марзо ю, шен дегӀан гӀиллакх гуш даккхар ду. Цо беш болчу бохамах хьалхавер вац и мотт сацабарца бен. Вай дуьйцур ду, Дала мукъалахь, мотт сацабаран дозаллех, матто беш болчу бохамех лаьцна. Хьо хууш хилалахь, мотт сацабаро дегӀан гӀора а ло, коьртера ойла а цӀанйо. Абу Дарда, Дела реза хуьлийла цунна, аьлла: «Ахь нийсо е хьайн лергашна, маттана юккъехь. Баккъала а хьуна ши лерг, цхьа мотт белла, айхьа дуьйцучул алсама хьо ладугӀуш хилийта». Хьусайн кӀант Мухаллада аьлла, Дела реза хуьлийла цунна: «Со тӀаьхьа бехказавала везар долу дош ас алаза 50 шо хан ю». ХӀокху балхо гойту, диканиг дуьйцуш дацахь, мотт сацабар, кӀеззиг къамел дар деза хилар. Шен дашехь бакъ волчу Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «АллахӀах, къематдийнах тешаш волчо диканиг олийла, я шен мотт сацабойла», Бухарис дийцина ду. Оццу хьокъехь юха а Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «Ма йоккха декъалалла ю шен даьхнех совдаьлларг сагӀина дӀаделлачунна а, вон дош аларх шен мотт ларбинчунна а». Хьомсара сан ваша, кӀеззиг къамел дар, и ира кхетам, кӀорггера хьекъал хиларх ду. Варда кӀант ВухӀайба, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла: «Кхетамах 10 дакъа дича, церах исс дакъа мотт сацабарехь ду, ткъа цхьа дакъа нахана юкъара дӀаваларехь ду». Мубарак кӀант Ӏабдуллах, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла: «Нахана юкъара дӀавалар бохуш деш Ӏеламнаха дина маьӀна, нахана юккъехь хьо волуш, уьш АллахӀ хьехо буьйлабелча, цаьрца АллахӀ хьехаве ахь. Амма уьш кхидолу хӀуманаш хьехо буьйлабелчи, хьайн мотт сацабе ахь». АвзаӀи бохучу Ӏеламстага элира: «Ӏабдул-Ӏазиз кӀант Ӏумара кехат яздира тхоьга, аса а, Макхьула а бен и лардеш а доцуш. Оцу тӀехь яздина дара: „Валар хьехор алсам деш верг дуьненан даьхнех кӀеззиг долчунна а реза хир ву. Ша деш долу къамел шен Ӏамалех лоруш верг шена пайдехь доцу къамел дуьтуш хир ву“». Варда кӀант ВухӀайба, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла: «Стага шен мотт сацийча, цуьнан синкхетам алсам болу». Ӏайяша кӀант Абу-Бакара аьлла: «Мотт сацабаро бечу пайданех уггар лахараниг маршо ю, и дахар ирсе новкъахь хилийта кхачаме ю. Мотт лебаро бечу бохамех уггар лахараниг гӀаравалар ду, иза хьуна бала хиларна кхачаме ду». АӀмаша дийцина, Шакъикъа, Дала къинхетам бойла цунах, Ибн МасӀудах, Дела реза хуьлийла цунна, лаьцна дийцина аьлла: «Сафа бохучу лома тӀехь лаббайк йоьшуш вара иза, ша ала а олуш: „ХӀай сан мотт, диканиг алалахь, са ер ю хьуна. Хьо дохко балале хьалха тапп аьлла саца хьо, тӀаккха маьрша а хир бу хьо“». Наха хаьттира: «ХӀай Ӏабдуррахьман да, ахь хьайгара бохуш ду иза, я хьуна олуш хезна иза?» Цо элира, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, олуш хезира шена аьлла: «Баккъала а Адам бераша летош долчу къинойх дукхах дерш матто летош хир ду». Ибн МасӀуда, Дела реза хуьлийла цунна, юха а элира: «Ша воцург кхин Дела воцчу АллахӀах дуй ма бу ас. Лаьтта тӀехь ехачу заманахь набахтехь латто дезаш хӀума ма дац. маттал чӀогӀа. Вежарий-йижарий, аша ладуьйгӀира «Матто беш болу бохамаш» аьлла долчу жайнан рогӀерчу декъе. Жайна хӀоттийнарг ву Салехь кӀант Абу-Хьузайфа Ӏамр. Гочдинарг Магомедов Сулейман. ДӀадешнарг вара Тумчаев Адам. Веза-сийлахь хилла волчу АллахӀа вай даккхийдина долчу дашна тӀехь сацабойла вай мотт. Веза-сийлахьчу АллахӀа дуьненахь а, эхартахь а вайна зуламе долчу дашах ларбойла-кх вай мотт. Шун Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.